Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cat Goes Fishing oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben manyak geliştim oyunu. 22 level oldum. Teknem gördüğünüz gibi ikinci seviyelik tekne. Oltam falan manyak gördüğünüz gibi. Bayağı bir geliştim ben. Şimdi hemencik ilerlere gidelim. Şöyle atalım oltamızı. Manyak gibi balık tutacağız. Abi sen gelme. Tamam. Şöyle atalım. Oradaki sarıyı tutacağız abi. O manyak sarıyı tutacağız. Atalım şöyle. Oo bak sen gel, tamam. Sen 1200 liramnesin. Büyük bir balık tutacağız şimdi. Tamam. Hayır gidiyor abi. Seni tutacağım atacağım. Dur abi, ilerlere gitmemiz lazım bizim. Aha tamam. Tamam. Sen niye geliyorsun ki? Bu geliyor ya. Manyak. 800 lira gözüm. İlerlere gidelim. Aman ilerlere gidiyorum. Hızlı gidiyor bu tekne. Diğer kahverengi bir tekne mi kötü? Abi. Elim şuraya çarptı ya. Haksızlık var. Ağzına sıçtım, o balığı tekneye düştü. Gel abi. Gelsek. Daha ileri gidemiyoruz. Tamam. Sen gel abi. Şimdi bak, şu kanca balığın en büyüğüne kadar gelmesini şey yapıyor. Bu geldi mesela. Tamam bak hadi. Balina falan var, onları gösteriyor. Pahalı balık herhalde, ilk defa geliyor bana. 6800 bak. 1800 lira kâr ettik. Görüyorsunuz, bakayım kaç dakika olmuş. Tamam. Park egzotik zaten. 6800 lira değil. 1800 lira kâr ettik şu an. Ay uzak olmadı. Satar. Bakın arkadaşlar. 7600 lira verdiler bize. Yani. Hayvan yine yedi lan. Gel abi. Yani her taraftan bu sayıyı tuttuk. Şimdi bize yeni balıklar alacak. Atacağım bakalım buzağa. Ne olacak? Sen gel abi. Sen fazla esmiyorsun. Fiyatını biliyorum. Unuttum. 1500 mi? Aa bak şu gelsin, bu pahalı. Pahalı. Ay bak. Of, onu tutamıyorum. Abi. Orada mavi bir balık vardı, onu görmüşüm. Enes motorumun nasıl gördüm. 36.000 TL ediyor. Abi gel işte ya. Çok pahalı bir balık. Arkadaşlar size balık göstereceğim. Baya 400.000 TL'ydi bak. Şu anda 1500 TL kâr ettik. 5000 lira verip 6.500 TL alıyoruz. Satalım. 24.500 TL. Şuna bak, catwalk.
Arkadaşlar geldiğimizde ben bunu tuttum. Aa bak Sword Fish'i ben gördüm bak kamp kıyıda 400.000 TL'ydi. Aa bak bunu orada gördük ama tutmadık. Bunu da gördüm de gelmiyor, bu kurtarıyor balıkları. Bunu da gördüm ben. En pahalıları şu işte, ben bunu tuttum. Lash'ta bunu tuttum. Şimdi tuttum, bunu tuttum. Bunu gördüm ben tutamam. Tuttum. Yarısı. Yok tutamamışım. Şunlardan tutamamışım. Aa bak daha deminki balık görüştü. O mavi sarı neydi ya, o 34,5 milyon dönmüş. Tuttum ya, burada hepsini tutmuşum. 6 tane tutmamışım. He o sarılı, aha bunların arasındaki o balık işte. 12.000 lira mı ediyormuş o? Puf. 8.000 lira. En pahalıları o, bu işte. Ondan sonra 8.000 TL olan. Ben şapkalı oldu. Evimde bundan böyle bunu almıştı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, hoşçakalın.